Dear viewers, today I am going to teach about the poem The Solitary Reaper of Class X. The first stanza is Behold her single in the field, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself. Stop here or gently pass. This is the first stanza. प्रथमे आमे देखिबा कवि परिचय विलियम वर्ड्सवर्थ हेउछन्ते कवितार कवि। थरे से सांगमानंक सहित गोटे पहाड़ अंचल एवं उपत्यका अंचल बुलिबाको जाइथिले। एही समय रे हठात एक पहाड़ी कन्या दृश्यमान हुअन्ति कविंक सम्मुखरे। सॉलिटरी हाईलैंड लास एक पहाड़ी कन्या। कन्याटी ए उपत्यका अंचल रे कौन करुथिला ना रिपिंग एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ। खेतरे अमल करुथुला फसल ता सहित गीत मध्य गाउथिला। ए गीत एते मनमुग्धकर थिला एवं मन छुआ थिला। कवि एतिरे विमोहित हो गले। तेणु तांकर कंपानियन को से परामर्श करी कहउछन्ति स्टॉप हियर और जेंटली पास। आमे एठी ठिया होई ए संगीत को उपभोग करिबा किंबा धीरे धीरे आमे अतिक्रम करी चली जीवा। बिहोल्ड अर्थ हला देखिबा, यौन हला ओवर देयर, सॉलिटरी हला लोनली बा एकुटिया। हाईलैंड लास पहाड़ी कन्या, रिपिंग अमल करिबा, जेंटली धीरे धीरे। In English, I may say, once the poet William Wordsworth, the poet of nature, was moving in the valley. All on a sudden, he could see a highland girl reaping and singing in the field. The poet was highly motivated by the heart-touching song of the girl. So he wants to enjoy the song. That is why he suggests his companion whether to stop there or to pass away from there gently or slowly without disturbing the girl so that she might stop singing. Next para. Alone she cuts and binds the grain and sings a melancholy strain. Oh, listen, for the vale profound is overflowing with the sound. Alone she cuts and binds the grain. से कुटिया काटुछि से फसल को एवं बांधुछि एकुटिया एवं जो गीतटी गाउछि sings a melancholy strain
अति दुखद कहानी संबंधी संगीत गान करुछे एही झिगटी। ओ लिसन फॉर द भेल परफॉर्म। भेल मीन्स भैली बा उपत्यका। ए उपत्यकाटी प्रकम्पित हेउछे तारी संगीत रे। And overflowing with the sound। जेहेतु निर्जन परिवेश उह पटरे पहाड़ दंडायमान तेणु ए झीलटीर संगीत रे सते जेमिति उपत्यकाटी उछुली पड़ुछि। नेक्स्ट स्टैंजा No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bells of travelers in some shady haunt among the farthest harvests। इस स्टैंजा में देखिबा No nightingale did ever chant। मरुभूमि रे आरब मरुभूमि रे कौन करते आरोही माने गोटे गोटे स्थान रे जो थाए मरु अंचल रे जो झरणा थाए शीतल छाया प्रदान करे शैडी हॉन्ट। ट्रैवलर्स माने से स्थान रे थाई दूर भासी आसुथुवा नाइटिंगेल स्वर को सुनती एवं भूली जाती तांकर क्रांति। तेणु नाइटिंगेल होचे एक पक्षी जे कि आरब मरुभूमि रे पथिक माननको विमोहित करे एवं सेमाने भूली जाती तांकर पथ श्रम। किंतु एठारे कवि कहउछन्ति से नाइटिंगेल ठारू एई झिलटीर संगीत अधिक मनमुग्धकर। एपरिक नाइटिंगेल मध्य ए झिलटी परि एते सुंदर एते मनमुग्धकर स्वर रे गाई परिबो नाही। इन इंग्लिश chant means sing, note स्वर, shady haunt शीतल आश्रय स्थल जोटा कि मरु झरणा। sands desert मरुभूमि। In English I may say the poet is so impressed by the girl's song that he compares the girl's song with that of the nightingale in the Arabian desert that pleases the tiresome travelers at the shady haunts. Even the nightingale sings from the farthest harvests. Harvest means हमारा जो दीपांचल। A voice so thrilling never was heard in springtime from the cuckoo bird, breaking the silence of the seas among the farthest harvests. Thrilling चित्ताकर्षक, ब्रेकिंग भंग, हार्वेस्ट दीपपुंज। एठारे कवि झिलटीर संगीत को एक कोकिलर संगीत सहित तुलना करिसंती। कोको हेउछि बसंतर रानी। इन स्प्रिंग टाइम कोको हेउछि बसंतर रानी कारण
बसंत समय कोइलीर संगीत अत्यंत मनमुग्धकर, जहाँकि कहीं केबे अन्य समय शुणी न थाए। ए प्रकार चिताकर्षक स्वर। ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ द सीज among the farthest heartbeats। यही संगीत कोकिलर कौन करे ना समुद्र रे बहु दूर रे थिबा दीपपुंज गुड़िकर नीरवता को भंग करे। In English, I may say, the poet compares the song of the highland lass to that of the cuckoo bird in spring. The singing of the cuckoo is very interesting and very thrilling, and it breaks the silence in the farthest islands in the sea. Next para, will no one tell me what she sings? Perhaps the plaintive numbers flow for old, unhappy, far-off things and battles long ago। एठारे प्लेंटिव रो अर्थ है दुखद बा दुखपूर्ण, बैटल युद्ध। कवि एठारे कहवाकू चाहूछंती जे से ए कवितार बा ए संगीतर विषय वस्तु को ठीक भाव में बुझी पारु नाहंती, किंतु से एया आशा करुछंती एहा संभवतः कौनसी दुखद घटना संबंधी संगीत होई पारे, जहाँकि बहु दिन घटी थिला, बा फार ऑफ थिंग्स कौनसी युद्ध संबंधी दुर्घटना विषय रे से आशा करुछंती। और इज इट सम मोर हम्बल familiar matter of today, some natural sorrow, loss or pain that has been and may be again। humble अर्थ है साधारण घटना, मैटर घटना, फेमिलार एका प्रकार नेचुरल स्वाभाविक, सरो दुख, लॉस हरेबा, पेन जंत्रणा। कवि एहा आशा करुछंती जे एहा हुए तो कौनसी एक साधारण घटना होई थाई पारे, जहार कि एका प्रकार घटना झीटी आज सम्मुखीन हेउछि। एहा हुए तो हेई पारे एक स्वाभाविक दुख, किंबा किछि हरैथिबा, किंबा किछि जंत्रणा, जहाँकि आज मध्य सेई प्रकार घटना ता सम्मुखरे उभा हेछि एवं ता हृदय को आंदोलित करुछि। पूर्व घटनार दुख आज सते जेमिति उज्जीवित हेछि तार मानस पटरे। इट मे बी ऑफ सम मोर humble or the similar incident that came today and stirred her mind of the great sorrow or loss or pain। Next stanza, whatever the theme, the maiden sang as if her song could have no ending। I saw her singing at her work and over the sickle bending। एठारे थेम अर्थ है विषय वस्तु,
sickle ଦା ଯୋଉଥିରେ କି କାଟନ୍ତି। ଓଡ଼ିଆରେ କହିବାକୁ ଗଲେ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଉପରେ ଯଦିଓ କବି ନିଶ୍ଚିତ ନୁହେଁ, କିନ୍ତୁ ଝିଅଟିର ସଙ୍ଗୀତ ଦୁଃଖଦପୂର୍ଣ୍ଣ ବୋଲି ସେ ଆଶା କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ସଙ୍ଗୀତଟି ସତେ ଯେମିତି ଅବାରିତ ଗତିରେ ଗତି କରି ଚାଲୁଛି, ତାର କୌଣସି ଶେଷ ନାହିଁ ଏବଂ କବି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଝିଅଟି କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ସହିତ ଦାଟି ଉପରେ ନଇଁ କାଟୁଛି ତାର ଫସଲକୁ। Next stanza, I listened motionless and still, and as I mounted up the hill, the music in my heart I bore, long after it was heard no more. ଏଠାରେ ମୋସନଲେସ୍ ହେଲା ସ୍ଥିର, ମାଉଣ୍ଟେଡ୍ ହେଲା ପାହାଡ଼ ଚଢ଼ିବା, ବୋର୍ ମାନେ ବୋହି ନେବା ଏବଂ ଆଇ ଲିସେନ୍ଡ ମୋସନଲେସ୍ ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟିଲ୍, ଏଠି ନିର୍ବାକ ନିଷ୍ପନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି କବି ଏ ସଙ୍ଗୀତକୁ ଶୁଣି ଏବଂ ସେ ଚଢ଼ି ଚାଲିଛନ୍ତି ତା ସହିତ ପାହାଡ଼କୁ। এই ପାହାଡ଼କୁ ଚଢ଼ି ଯାଉଥିବା ସମୟରେ ଯଦିଓ ସେ ଗୀତଟି ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଶୁଭୁ ନାହିଁ ବହୁ ସମୟ ପରେ, କିନ୍ତୁ ସେ ଉପଲବ୍ଧି କରୁଛନ୍ତି ଏହି ସଙ୍ଗୀତର ମୂର୍ଚ୍ଛନାକୁ ତାଙ୍କ ହୃଦୟର ଅନୁକୋଣରେ। The poet became motionless at the sad music of the highland lass. Even he became still and mounted up the hill and went far off from the highland lass and could not hear the song of the girl, but he could feel the existence of the sad song, the melodious and never-ending song in the inner corner of his heart. This much about the poem The Solitary Reaper. I hope the poem would help you to understand the theme and you expect what the theme may be. Thanks.